Чӑваш Республикинче кӑҫал Константин Иванов ҫулталӑкӗ иртет. Ҫавӑнпа та чӑваш литературин классикӗн пултарулӑхне халалласа чылай мероприяти иртӗ. Республикӑн патшалӑх симфони капелли Ивановӑн тӗнчипе паллӑ поэмин никӗсӗ ҫинче музыкӑлла-сӑвӑлла композици хатӗрленӗ. Ҫапла майпа «Нарспиана» ятлӑ проект кун ҫути курчӗ. Чӑвашсен илемлӗ литературине йӗркелесе яракан Константин Иванов ячӗ – пирӗн мӑнаҫлӑх. Хӑйӗн вӑрӑмах мар кун-ҫулӗнче пултаруллӑ поэт, вӗрентекен, куҫаруҫӑ питӗ пуян еткерлӗх хӑварнӑ. Чӑваш Республикин патшалӑх архивӗнче хаклӑ ҫыннӑмӑр пурӑннӑ вӑхӑтри документсемпе кӗнекесем, хӑй ҫуралса ӳснӗ Слакпуҫӗнчи, вӗреннӗ Чӗмпӗрти шкулӗнче ӗҫсем упранса юлнӑ. Эпир документсене ҫакӑнта илсе килтӗмӗр. Шкул ачисем те, ваттисем те пурте интересленсех пырса кураҫҫӗ пирӗн документсене. Кунта эпир чӑнах та Константин Иванов Чӗмпӗр шкулӗнче мӗнле вӗренни ҫинчен те пӗлетпӗр. Вӑл мӗнле унта ӗҫлесе пурӑнни ҫинчен те пӗлетпӗр. Константин Ивановӑн чи паллӑ ӗҫсенчен пӗри, паллах, «Нарспи» вилӗмсӗр поэма. Ӑна тӗнчери чылай чӗлхе ҫине куҫарнӑ. Республикӑра пьесӑсем, опера тата мюзикл лартнӑ. Халӗ вара «Нарспиана» ятлӑ музыкӑпа литература асаилӳсен проектне хатӗрленӗ. Раҫҫей халӑх артисчӗ, симфони капеллин тӗп дирижерӗ Морис Яклашкин тӑрӑшнипе ҫак проект ҫуралнӑ. Поэмӑри ӗҫсем паянхи кун иртнӗ пек кӑтартма тӗллев лартнӑ. Халӑха Нарспипе Сетнер юратӑвӗпе пӑшӑрханӑвне, Михетерпе Тӑхтаман хӑватлӑхне кӑтартнӑ. Филармонин сцени ҫинче Нарспи поэмӑна сыпӑксемпе чӑвашла-вырӑсла вулаҫҫӗ. Чӑвашсен паллӑ композиторсен хайлавӗсем Федор Павлов, Анисим Асламас, Григорий Хюрбюн Нарспи оперинчен, Федор Васильевӑн Слакпуҫ юррисем, Силпи тата ытти композиторсен хайлавӗсем те янӑраҫҫӗ. Нарспиана концерт программине ҫулталӑк тӑршшӗпе республикипех тухса ҫӳресе те кӑтартӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Николай Яковлев.